Haba ajingkran hakajingelang ba ars ngilang baka video conferencing jongka The Voice of Global South Summit Menteri rang ba du kari Narendra Modi ulaong baki breu jongka pangsha tikim deisyo bansya kentat nakiso jongka roy kepar. Menteri Ketenat Kokot Kekhiak Kesorkar Peding Dr. Mansukh Mandavia ulaong bahadu mental adat bansam palat arpo arklur arpo ulak teliki Ayushman Card syakinong yok mentoy hapok jongka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Kepresiden Keri Drupadi Murmu, Menteri Rang Bakdu Keri Narendra Modi, bat Vice President Jagdeep Dhankar kilakan mau buram ya Swami Vivekananda hagalengku sngikha jong Menteri Ketenat Commerce and Industry Piyush Goyal ulaong bagi India kelakar pat ya ke Amerika ban penbiang nok kloy ki business visa kenang baki breu kila ban let ki jinglet balengkot kumju ban ya chakmat bat ki kam khai bat ki jing ya dia tiet jongki. Menteri Rangba Kajelau Konrad K. Sangma ula kular baka sorkar kan sa ajing kersyani ki bahayeng hasam jongki lanat plu yeng hamau ba.